Ani cherai hinkhe ko 15 tarik ni sarik ni 4:30 o chwng nogo kwrwi mankha bono jogajog khai naikha, phone khai naikha, ayang ayang phone khai akoi. Tophon chwng lama nairwkna bai kasuwi khub chesta khai naikha, railway station o thangkha, Bazarghat o thang rutugwi naikha, pore Jugendro naikha, kwnwi kwnwi khe thangwi kunu khobor marokliya bono, aphuru haino. Je kwmama log logino chwng thangkha hinwi saimanwi no bono tlang thangkha, chwng tlang khna hinwi baibuwi kaisa tlang khna ayang phone khaibo hinwi tobo train jora kasui nai hinwi thanglaikha. Emne khe da nini o chwrai mung tamo? Mung khe Tonusri Debbarma. Oh, hwnkhe nini bwsa o khoroksa no? Ani bwsa khe imo kaisa no joto saying songdano tongma mani. Oh. Obo si mo hai wng thang tamo khainai hinwi. Emne khe koi bosor wngkha da nini o chwrai? 12 bosor 7 mas moto wngkha bini boyas. Oh. Bo class o pori tong nini chwrai? Ani cherai hinkhe class 7 o pori tongo. Oh. Ani cherai hinkhe English medium pori tongo, New Academy English medium o. Bono school ni twi phaima khe 2 mas moto wngkha nogo sori hamya hinwi tumani, hostel ni tumani. Chini para ni bumung khe to Ramchandra Para. Oh, Ramchandra Para na? Hwnkhe dara mung tamo? Ani mung khe Pramod Debbarma. Oh, chwrai ni kwmana bumung khe? Kwmana ni bumung khe Tonusri Debbarma.